Saya paham, karena yang sekarang ini kalaupun ada point of order yang di-raise, cuma setakat mana-mana yang relevan yang saya paham, sudah saya paham. Ini bukan saya mendengar Bukit Gelogor berucap untuk dalam perbahasan. Ya, oke, terima kasih. No, saya belum habis. Ada juga dalam peraturan mesyuarat, apabila tuan yang dipertua kata, sudahlah. Karena kalau itu pula diteruskan, ianya merupakan satu keingkaran yang juga melanggar peraturan mesyuarat. Sampai petang nanti tak habis. Itu. You may be a judge, you must hear. What I said is I have heard enough about No, what you are trying not to say. heard. If you have not, I'm saying you have not heard enough. Bolehkah saya dapat tahu daripada Tuan Speaker? Dalam perengan mana? Dalam section 9 A sehingga N, House of Parliament Privileges and Powers Act. Adakah di mana ini boleh Tuan Speaker dipakai? Oke, masih. Terima kasih Ibu Bukit Gelogor. Saya sudah paham itu. Oke, sekarang saya respon. Pertama-tama kepada peruntukan perlembagaan. Artikel 63, 1, 63, 2, 63, 3, 63, 4, dan seterusnya. Semua itu sudah saya baca Bukit Gelogor. 63, 1, 63, 2, 63, 3 berkaitan dengan immunity, bahwa apapun yang dibahas dalam parlemen, dalam majelis seperti ini, ataupun dalam peringkat jawatan kuasa, tidak boleh sama sekali dibicara di mahkamah. Tetapi, artikel 63, 1, 63.2 dan 63.3 tidak memberitahu kepada kita pun bahwa majelis tidak boleh menghukum ahli dia. Itu immunity bahwa parliament is supreme. It cannot be questioned outside, including mahkamah. Penjelasan. Nanti dulu, saya belum selesai menjawab kepada semua yang dibangkitkan. Apa yang dikatakan oleh Tuan Speaker? Parliament is supreme. Parliament in Malaysia tidak supreme. The Constitution is supreme. Yang berhormat. Itu pun tidak tahu. Yang berhormat. Constitution is supreme. Yang berhormat. Parliament is not supreme in Malaysia. Yang berhormat. Yang saya maksudkan, kalaulah segala apa yang dihujat di parlimen ini berhubung dengan freedom of speech dan immunity, dapat juga diambil umpamanya tindakan di luar. Tidak akan ada ahli yang berhormat apabila rapis berbahas refuse to answer outside di Dewan. Itu maksudnya. Umpamanya I don't know whether Puchong, ini ukuran daripada question tadi yang berhormat bahwa kenapa Puchong tidak dikasih masa untuk berbahas dan sedemikiannya. Yang itu kalau perkara yang berlaku di Dewan orang tidak tahu. Yang ini semua tahu, semua masuk dalam Hansard. Dan saya terbaca pagi tadi, sama ada Puchong bersetuju atau tidak di utusan, bahwa apabila dikejar oleh pemerintah ditanya, adakah yang berhormat sanggup untuk ulang hujah yang dia sebut dalam Dewan? Ini jawaban dia. Saya tidak mau ulang karena dalam Dewan saya dilindungi oleh kekebalan ahli Dewan. Bermakna perkara ini ada ahli yang berhormat yang sengaja untuk berselindung di sebalik kekebalan demi untuk membuat huru-hara dalam Dewan yang tidak dibenarkan peraturan mesyuarat. Dan mengenai dengan apa yang disebut section 9 tadi yang semua disenaraikan di sana, yakinlah Bukit Gelogor sudah juga saya baca. Maka itulah yang itu Bukit Gelogor ada kaitan dengan kalau umpamanya apabila sedang berbahas satu ulang ada yang berhormat berdiri untuk dirifa kepada jawatan kuasa dan kebebasan. Bagi saya apabila saya menimbang semua ini dan terima notis daripada menteri jabatan perdana menteri, saya mentafsirkan segala itu. Dan ada yang berhormat pro akur kepada peruntukan mesyuarat 43. Bahwa apapun interpretasi saya sebagai tuan yang dipertua adalah mutamad. Sama ada salah bagi persepsi semua. Saya penjela. Bukit Gelogor, bolehkah saya Bukit menjelaskan? Gelogor sudah. Perak punya speaker tak supreme. Perak punya speaker tak supreme. Dalam masa telah tempat jauh Bukit Gelogor. Saya tidak mau lagi
mengulangi segala-gala. Perangan A to N di mana boleh pakai? Tuan Speaker. A to N, 9A to N. Maka itulah usul ini adalah di bawah lain peraturan masyarakat. Bukan peraturan masyarakat 26. Understand that? Saya paham Section itu. 9. Cool down Bukit Gelogor. Ya. Tenang, relax. You don't understand. Tidak payah menghina lagi speaker. Tuan Speaker, A to N di mana? Wow. Bukit Gelogor Dia sudah. seorang yang faham, orang lain tak Sudah tahu. Bukit Gelogor. Saya paham semua itu. Tidak faham. Kalau Bukit Gelogor ingkar juga dan menghabis masa Dewan ini, saya tidak juga teragak-agak gunakan kuasa Bukit Gelogor. Jangan ugut, Tuan Speaker. Saya tidak mengugut. Saya akan ugut. tunaikan. Saya tidak mengugut. Jangan habiskan masa persidangan. Saya sudah kasih penjelasan sepenuhnya. Dan tafsiran saya bahwa 27.3 yang dibawa oleh menteri adalah itu usul yang sepatutnya. Di mana? Tidak ada kena mengena. Mana boleh? Sudah saya timbang itu semua. Sudah. That. Sila muat. Keputusan Speaker Muktamar. Sila. Kecuali Tuan Speaker, Tuan Speaker, peraturan mesyuarat. Ada yang berubah. lagi. Adakah ini ada kaitan seperti apa yang dibangkitkan tadi? Tidak, ini poin yang lain. Sila. Terima kasih. Tuan Yang Dipertua, saya ingin bangkitkan peraturan mesyuarat 27/3 dan 4. Dengar dulu. Dan I will address the speaker dengan izin. Saya baru dengar kandungan usul Yang ini. 27 ini sudah pun dibangkitkan tadi. Ya, tapi poin yang lain, Tuan Yang Dipertua. Dan saya minta Tuan Yang Dipertua dengar saya dulu. Okey, apa Ya, poin okey. lain ini? Selepas ini saya tidak dengar lagi penuh order. Saya akan dengan izin saya baca ya. Dalam Kalian bahasa hormat. Inggeris. Jangan cakap bolehkah tidak bolehkah kalau tidak dikasih kebenaran. Itulah makanya kita sampai pada saat begini kena keceluparan. Boleh berbangkit point of order. Mana boleh? Kami ada hak. Sila teruskan. Ya, Tuan Yang Dipertua.